ia ma te fa fei lo ai ma fa talo fatu le malu le au fa fonga ia ma se foi le malu le se tatu tu du Samoa le foi tu la fiafi ia manatu o le wata te le titi fitu i tono ni nei na natu le po kalama masani ia sunu fuata itasi ia ole lao ai le tupu fia foi le nganga ma le ma fau ia ma te fa fei lo e tu foi ma le sunga le te nei na o le whai haonga ia ulana na foi toa ia ma te whawhiloa i whaatalo whaatuai lau sila mai mo mai e maise o lau whaafonga anga i le lei pō whawhiloa i whaatalo whaatu le mamalu o le tātua tunuu ia e maise foi oe o maua mai le nei au unanga ia e maise foi leu o ma whaatini foi atone ni ti wha lau ma foi po nisi foi au unanga o anga i mai le temi e le i whaata oto to whama e manatu taofi ia o le ala mawhai ua tule tūlanga o le neia fiafi e foi vai asomalo na amatanga i le lau ai le tupu i tono le lau mo nei tone patalo fatu ai ma le nganga whaaloalo i le sunga i le toeina ia Paulo Mikaele ia ma le pulenga malu ia whaatalo fatu i lau sunga Mikaele ia le RCTV i Samoa talofa lava a whaila i foi sunga le whaatonu mwhai lava le mawhaangalina le whaatonu la unanga nei po kalama o le Global Kingdom TV channel tono New Zealand nei o tahu i au kilani ia whaafeilo ia tu sunga le una le tua ia po le whaatonu foi o le unanga ia ma le whatua ia saura ma le unanga malosi mai au kilani whaafeilo ia tu nei fiafi o whela foi o e maua mai aile nei au unanga i so se mea ala ai tu tono le tatua tu nuu ia mai se foi so se Samoa so se tapa o le lalolagi o e whaafonga maua mai ai le nei foi au nanga ia ma te fia lava e whaafeiloa i whaatalo whaatu le nei piapi i le kalama whai o le nei asumafua o le lao ai le tupu ia ona u whapea tu lea talofa lava ia le atu inatu i le sunga le ona le tua ia por whaia o nei ia mataitaina i tātou le talo palalo Patou whafteitele lava Tama, Amen. Yesu Keristo na matoli oyo na matou faola. Amen. Lo lava nganga pa ia o na matou so. Yes, Lord. Yes. Amalo pule fa malo fa tai. Lo tai inga malo puinga. Fa ifo mai foi le yaso. Ien o misa ia o tu lava lo fa yo matou tangata. Patau nuina i foi o mātou tiu te whai nei e fiafi. Ia i lungo o penga te whai langi e wale whaasoina o a fionga. Toko alo mātou whātua tua ia li tau longo mai o a fionga mo i mātou. Tāwhitai lei a mano le lei. Ma le mātang o fie o mātou sila whai i whiloai. Ia masio mātou atunu o Samoa nei e fiafi. Ia i lungo le au unanga le Global Kingdom TV channel. Ia ma le RCTV i Samoa vi ia oe whaamamau tama. Le amateina le mātou por kalame ma la au lau whaunga nganga pa ia i ate i maua. E sili ai lau whaunga i whaalongolongo a lau whanau. A bea lau upo se vai fo li nei e fiafi. Ia foi lau upo e ti matai na mātou penga. Whaale nganga a walo mātou wola whaatalitali. Lo mātou wola au pauna i ante oe. Wa lata lo toi a fio mai Yesu. Anga lelei mai lau fio tu mau i ante oe le vi ingo no o Yesu. Amene. Amene. Ia le tua. Ia malo soi fua ulale. Ia soi fua lau lelei. Ia lelei. Ia le tua. Tato e tu e whilo ai fua. Ia. Tole tate no fo ma fau lale. Ano fa fo nga le tua. Ele ti wana fa mai tala tu spri se va pia più la ta ul. Al va tele le ala ta ul. Va no mo te. Ono o le tu tele voi o ia. E o ia. O le wingo la utala ula. E te foi mai apostolo o no tia o no Yesu. Ia. Ia. Tatu le mona ma tatu wa ia tu ele tu mai. Sem tua fanya tal sa iding ngolo malo. E mo foi malo o ma foi te ma se mo
Mele tatu tilo. Hallelujah. Le malosi tatu fatei le tu ulan. Amen. Mo tu va ia tu foringa la le. Ia la le foringa ki matau tu mai malo la le e ua ia ke wiso. Ia fa na le tu mai. Ia se foi la soga. Ele não tá muito matau. Ia le tu malo la. Ki sa bonga. Ia le ali malo so fo malo la fa. Olo sai le ia. Ia le li mo fa tei fo mo wala manoa. Tātou te visila whaiai mo so tātou uturo o Samoa. Ia le nei a fiafi le au nanga le RCTV. Ia tamafo ia Paulo Mikaele a. Ia me se po lunga o le TV se fulu. Ia e peo na whasa lauminai nei po kalame. Ia i lunga o le tātou TV Samoa. Whaptei fo i sunga le whatonu. Sunga ia Mikaele. Mike Mikaele ia oi Mike Pureta mo le faltua ia Sara ia lele amen o le tanto wa fa so al nei fiapi ia awala ile la o ai le tupu ia o tusi fai tau o le tanto te anga ia ma fa solo perfetta le titi ia o le tamo Yoelu ia ila o Yoelu elua ia fai upu mo o fai upu skol martasi ia walava le fai matato tu fai tau le nei fiafi e tu sai male tanto por kalami o le lao ai le tupu amen ia ai ela tama fai tau aso ia manai ele leiro le pe mamalu wole le lo si fonga e po ia ili ia o tau ili le puisiona amen ia ta lili i lo maunga pa ia. Ia te mu i lantou uma o e no nofo i le no. Awa o le ao o mai le aso i oba. Awa lata mai. O le aso po uliuli ma le po ngisa. Le aso malu ma le po ngisa lava. E pei o le malama o le tae ao na solo i maunga. O le no tele ma le malolosi. E le sona tusa mai le vavau a mavae ia e le toe whaapea lava i le atou pulanga ma le atou pulanga. O lo i o lantou luma le afi e whano ai. O lo i o lantou tua fo i le afi mumu. O le whanua i o lantou luma e pei o le whaatoanga i e tena ia. A o lantou tua ua whaa lalauina ia. E le ai lava se me e sao i ante i lantou. E tino mai i lantou e whapei o na tino mai o sol whanua. E pei o e ti e i sol whanua. E whapea lava o na lantou tau fituli. Lantou te tau whaioso. E pei o le ta'lili o kariota i tumutumu maunga. E pei o le ta'lili o le mu. O le afi e susunu i nai. Tā ngutu ngutu o saito. E pei o le nungu malosi. Ua pae tau. Ngā tete tanganta i luma i a te i lātou. E te senga mata o tangata uma. Lātou te tau whetuli e pei o tangata tutoa. Lātou te tau sili. Ile au pā e pei o tangata tau. Lātou te sāva bali taitasi i lona ala. Lātou te le alo foi ai le mea ui ai i lātou. E le tu leile tasi i le tasi. Lātou te sāva bali taitasi i lona ala. A lātou pa au i tau e le manunu ai. Lātou te whemu ei i le ai. Lātou te tau whetuli foi i le au pā. Lātou te whe ei i whale. Lātou te ulu whale atu i wha malama e pei o le ngoi. E te mū le larolangi o lātou luma. E luluina le langi e pōliuli le la ma le masina o whetu foi e le toe whe pulafi mai. O Iova foi nā te tulei mailo na si uponga i ana au. Awai matua tele lava la nei tūtaua. Awai malosi o ia le nā te whātaunuina la nā fionga. Awai mamafa le ao Iova e matua matautia. Po wai se nā te mawhaia o na talia. Amnia mai le tua e whaitawina o la nā fionga. E fo i pea ma tō mau i ante ia
lona bi inga e whaamabau. O le tātou nā o ai e le tupu e nei a fiafi pa upuina whaapea o whaamasnonga le atua. O le atua le tātou te au na iai, o le atua le whaatua ma te litonu iai Samoa, e iai ana whaamasnonga. Amen. Mai le mua le Peteru e sfuru e whaapa e pa sfuru fitu ma le sfuru malvan. Awa ona po nei e amata ai le whaamasnonga i le ainga o le atua. A whaila o oe o le atali o le atua, a whai o oe o le afine o le atua, a whai o oe o le auauna le atua, a whai o oe o le tangata o le whengainga le atua. E ala e whai mai le tuspa ia pa mai Peteru o lo wa amata nei le whaamasnonga i tutonu o le tātou ainga. Amen. A whai fo i e mua ia i tātou e ainga o le atua. E se ale ngā taanga o e whaalongo te tā i le tala le leia le atua. Whaalongo te tā i le tala le leia le atua. E tala le lei nā whio mai ai e su e moni mai. E le sau e whaasala i ante oe le sau e whaasala i larulangi. E whamaila le tuspa ia na sau e whaola e larulangi i ante ia. Amen. Pai mai lea. E a whai po i e toe ina le mawhai o na whaola ina o le ami o tonu po le whanaua le atua. O whea tu mai ai le whaale matau pa le angasala. O le atua e iaia na whaamasnonga. O le tala mai a le tuspa ia e a ma le 5 whaamasnonga. O lo ua tāpena ma tala mai e le tuspa ia. A whaila o le a mata le aingo le atua le taimi le nei o na pō nei o le mafuanga le o le oio le upo le atua e longo puia le ina o tātou atono ina ia tautua nā i ai le whaamasnonga le atua. Amen. Whaamasnonga lona lua o le taimi ave aisi tianga o le whanaua le atua po le ainga o le atua. E le avea tangata so ana le. Amen. O le whamasnonga le talanoa mai e le tuspa ia e le whamasnonga tātou te oa i le oti po le ola. A whai aveina o e le taimi o le sitianga pe sitia i tātou. Amen. O le nā ua e ulfale i le ola. O le lona tolu o whamasnonga o le taimi le talanoa mai e le whaalinga e ono. E o i o le whaalinga e sfuruiba. Amen. Na e fofola mai a ina le tuspa ia le tūlanga o le whaamasnonga i le ainga o Iakopo. E tā ua le tuspa ia o le puapua ngā tele. E whamai le tala e a awhia ai le lalolangi a toa. Amen. E tūla i mai ai le tangata ngai sau i le tia mai i le solofanua sina. I le aiso na pale i le anga i le te tau na whaapaleina. Amen. O le lona tolu, lona wha o whaamasnonga. O le teimi le whaataunuina ai le toia whio mai o Yesu ke riso ma le aupa ia. E whamai ele tala le tuspa ia e tū vai lunga o le maunga o olive. E tū tātou te o mai la ma Yesu ke riso. O laive besi le lalolangi. E ta inga le manu whiai. Amen. Whai leo nā lana whaamasnonga o le whaamasnonga o malo. E le whamai ele tala le tuspa ia o malo na lātou wanga le lei. E pei o Samoa o lo ua lātou wanga le lei matalia Israel. Whamai le whaamanuia i ai le atua. E ta ua lana malo na e ta ua o le mamoe. O le malo mamoe. A o malo lātou te anga le anga ia Israel. Whamai tala le tuspa ia o mamoe o le oti lana. E whano, e whapena o na. Papuase o na o maile. Pelua le atua. Amen. E sau mai Yesu ke riso e sele ai lea. Sele ngā seito. O le whaamasnonga lo na whana.
ai le tatia mai o le tusia whaalinga le whamasnonga le lona lima o lo tala noa i whamasnonga i le nofoa sina o le teimina na o nofo mai le whamasnonga ua le tei o le mamoe na whasia ai nofo mai o le leona o le tuainga o yuta o ia o le whamasina. A fuanga le tau ai lo tatou talia o Yesu Keriso le nei pai tau a tatou iai e whai ngō fia lo tatou talia ina o le tamai mamoe na whasia nai lo le tatou whea ngai ma le whamasnonga i o i lumo na whoa sina o i nā whato a whawhangu mai ai i lantou lea na momoe mai e le whangua i le taimi mua o le seitianga. Yanga awani o tatou o to mumu i se oli. Awani o tatou o whai tio i se oli. Ai le lei le whamasinonga lea, e whamasinoina ai i lantou uma o e a mio leanga, o e na te ena le tala le lei, o e le teritonu ia Yesu Keriso o i o le alo o le atua, ma lantou le taliaina o ia e whai male i mawhaola. Ma mai le toi whawhangu mai, te lava se mea na e ta oto ai e toi whawhangu mai oe. Pa tu lumo le manafua whamasino sina o Keriso, ai whamasino ina mea sa tātou whai ai laulangi le. Amen. So, po lo fia iai ma le fia iai, e whaia le whamasinonga a le atua le anga o ia o le atua whamaoni. Amen. Ale mana onga o le mta upu le nei a fiafi le la tātou tala noa. A whaia iai se whamasinonga a le atua tātou te tutou mai. O le fina ngalo o le atua. E tā ua lo salamo, e tā ua lo tātou salamo. Ma whaato esa i le atua, ma talia Yesu Keriso e whai male e ma whaola. Na pauna o le awala tātou te sao mai ai. I le whamasinonga a le atua, le anga e whamaoni le atua. Ia peisa whapoposo alo. I le atua, whaatailo sunga le whai aoma. Nei o le whamanino ina whamamanga ina o tunanga e pio. Ino le lei toa o le nganga foi le o le po kalama e pe fo na sa no lale e voi tate a matanta faita watu i lei ta upu ya e pe o se fa famu le o mai mo tanga tauma o le fa mai le tala ia ili le puisiona ta lili le mau pa ia no winga e pe fo na sa no lale ia o le lava fa ri ngalwenga o le ngalwenga talai o le ngalwenga forfola o le ngaruenga tau manuo, o lo tau manuo pele upo le tua ina ia tātou wo ile teimi le fiumu Yesu e vela nau paia. Ia awane i whanua le fina ngalo male fatu o tātou atua. Awane i whanua asesi o tātou e fatu atu i a te ia. E te tau on tātou talia e pēn sauna atu whaia o po te tai neipo. O le tā ua le ngā o le kalama male fina ngā male upo le atua. O lo tata pea i o tātou talinga se i tulau Samoa. O lo longo pea i tātou i so stemi. Ina i one i tātou misia vaenga ia. Awa o le matua whaina tae le mawhai. Le ngareta whai umai whai tauna sutasi. O le aso i owa e matua matautia. O ai se mawhai o na talia. O le matua whaina tae e le whai ngohi. Ala fo ila le whangu atoi pea i a te tātou umalawa. E le ngata i lau whaafonga sa mo ia ai mātou foi. We tala nona tau tala le upo le atua ina ia saunia ma tāpena i tātou. A wale whai ngofia teimi ia maso ia. Ia fio mai Yesu, ia le talana tam tā upu lale. Ia via. Ia le. Le mafuanga lea o le lao, ai le tupu. Le angai, whai whamasnonga le atua. Amen. A tātou salamo matalia o ia. O na tātou maua leo le tātou no foa i le lao ai. O le lao ai e le so o na no foia. Nau na watu le tina o le whanau a sa te petei o a. Ia ai le tamo Ioane ma le tamo Iakopo. Le tina o Salome. Lo na ingoa ia Yesu a fio mai lo malo. Alo whangia ma ele si tama le lo tu tau me tau. Ai ba ele si tama i lau tu tau mabale.
e va mai Yesu e le fa pena no fa ia lo malo amen ta ua o le tanto sa ili o le anga ile fa ngo fie le mo lo mo fo mo tanto no fo ai la ai le dango Yesu ke viso e ana le lao ai amen le la ia le tanto mata o pulni e fiapi o le tanto tamo Joel so alo ali uma atu le mata o pu bua na longo puia li e el perfetta Mataulia o perfetta le nei o Joelu e ta ua el tuspaia ia o perfetta la Haiti ia ai ona le la titi o ana tustusinga ai le papele titi posta mai mosi ato ali moni amen lei o tam matua le tamo Joelu ia ai ono ana lato tustusinga e la Haiti le pe o tustusinga Isaia Meskelu ma Jeremia o tustusinga tsteli e uma la le mata upu matapuni le mata upu mua Joelu wa fantau nuina lana perfetanga na perfecta ile tu aingo yuta amen matau lia foi e lua tu aingo le tu aingo yuta ma peni amina ia mali tu aingo Israel o le taimi lena tu la i mai Joelu e le fantau nuina le abesenga per fatafe na ina o le tu ainga se fulu e Asuria ma pena foi i le tu ainga Yuta ai tapuni la le mata upu mo ua fatau nuina e o maio e foia le o maio papelenia pa maila i le tala fatu satusa a Joel tu sei tapuni le tu sei Joel wa tau no le falfalanga ilana le ba ai ma le ba ai elanga e uma le perfectanga pole au nanga Joel ele yo mai pa polenia e tu sa ma le tu singa ba perfectanga amen e susu e mai la le mata au puelua pe ona ia le tato fa soa le nei fiat ai tatangi mua i le ili o le pu ali tela noa i se failo o se fa le upu fa Peritania o le alam e ona iai te la foi o tato te no tsunami le wa wina si o tato atunu a o lo na iloa le au ba ai tau o le tsunami e ona longo lo lea fai lo le failo o le alami na ia no fo uta tangata manga i le mea le o umana a tofa ina ya ngai ai si o tato wa tunu fa pena uma le tatala mai o le mata upu lea lona lua a Joelu e tatala mai pa mai ia o tou i lia le pu i Siona ia ta'alili i lo maunga pa ia pa mai ia te mui la tou uma o e no nofo i le no awa o le a o mai le aso yoba awa lata e tatangi lo le leo le alamu tato loa o le tsunami e loa e maua uma tato le langona le langona o le tetemu le langona o le popole bale o le langona o le lemo tunu amen o le langona o le tufisili o fea le mea o le anga e tetemu le atatangi le leo po le failo po le alam po le tsunami le mea le lasa e whawhetea la ta ua e ata whanongoina le leo le pu o whapea mai o lea wa fio mai le tupu e ana le lao ai le ata te mata atu iai fia mau ai so tan foso nungo le maungo Siona no pai e te tangi ai le o le pu ia le whaunga le ta ua o le tofara e masani le isala elu le leo le pu na tau te ila i loa le winga o le leo le pu o le ilinga o le pu e i loa le Israel o le ale tu ngā ili le pai eilu
O le ili na o whaamasino po tai e o i lumo le whare whatapai ai no nofo le laute. O le leo lo talo uma mai le tuaina e poto puto atu i lumo le whare whatapai. Amen. O le leo le pu e ta kina ai le autana. O leo o mai le fili. Amen. O tuainga leo na o le leo whaatete, o le leo ili loloa, o le leo ili pupo. Amen. E masani la le Israelu le leo le pu. Al tonu foi wa tele leo pu o lo langa ina i uma o pena te kanda. Ai te longa fia le leo le pu, o ro poli mai ai le pao tanga. O Yesu Keriso, o ia, o le alo, o le atua soifua. Pro tātou talia ina o ia, tātou te ulu fale ai te lao ai. Sa mia ma tāpena ina mo ia. Siona tau siona o lona o Yerusalema. O oi Yerusalema i le maunga lea. Le maunga e ta ua o le maunga o tāmita po le ai o tāmita. E a aina mai le afale a le atola au walu to kiti se lau tau sanga o ABS. Ai fau ai e tāmita le fale fitawhai wana se fale ie ai tuu ai le fale fitawhai. Oi le atola ana. E mita le tamaloa i le ai e siona e na umale. Mai le tua ia solona i ufale tonu ana le uba ai pe ana le se noalo ta mao ta vita malo ai o Yerusalema. O te abesea oi malenofo ali. Amen. Ono la au ta vita malo ai o Yerusalema o te fatuma wina ai le tu ai ngai tasi. I lau nofo inga fa mopo malen tu ai o yuta ngai te ye. Ngai mita yo baile ai. Amen. Te foi a Samoa. O le o talia langa o le tala manoa mai ai le tuspaia. E fa masnonga le lona fa. Amen. O lo tala no le fa masnonga o malo pe o na tala tu i tengu. Amen. Pa mai le. O le ale mea o tatangi ai le leo le puso ai. O le ale mea o failo mai ai le fa. Le alam. Dale me wa langa mai ai ma te tangi le leo le kuulu mo le mongo siona. Ua mua. Pan mai ua lata mai le aso yoba. Pan mai ua o le o mai le aso yoba. Lua a wa lata mai le aso Mata le fai upu e lua fa solo mai. O linga o le aso le la o mai. Amen. O ata ia o le taimi o le whamasnonga le wa mata o na whatau wina le whamasnonga yo. A le la wa me palo mai le perfecta ma longo pui ali mai i tātou Samoa e iai le whamasnonga a Ioba. Ia peisa u whaapopo so a. Ia le atua, ma na ia whanamulongo atula le i maenga iau e tala noa iai. O whaafafonga fo i ma le tato ale le atunu ia mai se fo i le aupa ia po e whaatua tua ma te tonu i Yesu. Ia ma whaamoemoenga fo i e pe o na iai au ngā nei fo i au Paul Kalama. Ia mai se fo o langa whi au Yesu uma o tātou manuo ina pea. Mai se le au whai ngā renga whalafola le atua na tātou peo na e sau no lale. O le tātou te wa ai atu i tūlanga o le teni o le whamasinonga le atua, ma le o mai ua e le whaingofie. Ia e le whaingofia le aso. O le mafuanga le whai mai ai. I le pū ia mapuata lili maua. Io. E iei le mafuanga ua peo le ua e whamamanga vaenga ia. E whailo a ele ilinga lana whiau. E tofu ale leo ma le whiau le sawai. O le whiau whanatinati. O le whiau whatope. O le whiau o le woni. O le whiau la patai.
Le ala tatu te whalongo pana sa no le tele i o pui ai. Ai a manino le lo whalongo. O le atatu te whalongo i tangi a pu. Amen. Ai o le tau o puia ina ia tatu i lole lei o le a le fe au la sa u pu. Ia manino le lei tangata uma. Ma whaai loa i tangata le wingo le fe au le mamoli mai le pu. Le ngai sao le o e lale. O te mi wene wa mai pu mai o so mai ili so. Mai ili so. Nalo se mere. Mai ili. E o i tono manu. Pu fai mfaso. Ratu alo whafonga ma samo. Wale hia le tulang. A whalonga isa e le mama mali vai ngai. O lato. Tiro papise. So matua tele pong sale. E peia o le no. Peia o le aso le la. Sa wapa pong isa. So kai le opa. Ya le lole le se ye e lole le taua ma ua uma fo na da otto ele tu langa olona no uma tu langa o e ili le pu o e ta tau na ili le pu o ma fo na tu mata manga me uma ya ma fa la senga le tangata malana au e ili le pu tofu maleleo o le leo le awal te mile o le leo le mo le aso le ala tatu te vai atu le mai ia ili ia longo nga ta lili longo i talinga o tangata uma ia au le au le tu ia ma ati fe au tu sao fo ia le tua ia sao i tangata uma o fo le mena mana le mele tatu tal noi pene fam maula ia o la so tu le mo no fa la lula au ia ta lili ia ta lili i lungo le bomba ia amen. Ele leila le ta'lili o le sau ma le whaunga soa. A ta'lili ai whaati ngā tanginga i mafta. Ia o le si toi inga ko atu amen. Ia o le ta'ua ale maneia ia. Tu so le ta'lili ina ia. E ai ma sese o Israel. Ele langona ina le leo le pu. Mema ai o le ili lalo le pito i lalo Jerusalema o Israel. Ai o le tala inga i lunga o le tu a inga i lunga. Amen. O le la ili le pua ai o elu. Ale perfecta e peona mabalo. Le ngai whainga tā le aso i oba. Ina ia mauti noa ele tangata soifua mai se Israel. O lea ua tatangi le leo lea, peona e tala noa. O le moli mai le fe au. Ai sau le fe au. Ua lata le aso o Yehova. Amen. Ma nei le fe au le moli mai le ta lili o le leo le pu. E leo whapea mai le fe au le a mai le leo le pu. Ta pena o le taua le la. Le la tatu ta pena ia. E leo whapea fo i le leo le pu. Ia o na ta. Ai afu le leilo ia afu malpovi soan. Ai sau le leo le pu ma le message le e momoli mai le leo le pu. Awa o mai le aso Yehova ma ua malata mai. Tato wo e whape i la le aso Yehova. Ia, mali. Pa mai o le aso e pō yuli ma le pō ngisa. Lua o le aso e wha manu ma le pō ngisa lava. Pa mai la o le pō ngisa lea e pei o le mala malama o le tae au. E loa a oso le la o le tae au. E le aia ma se me lilo. Lenga fo le ua pupula ma iai le mala malama. Ale la ua suia le mala malama. I le pō yuli. Mata o le teimi i mala lena whaatau ina. I le solo la tamata tu e fo yata ia le solo le pongi sa ma tapie se atu ale mala malama au fo ina saule
le angelu ole afo ia ole fa uma tio uma tua di se hao foi lele la tababa ia tu ye e fa solo mai ale sau ngol po sa amen mata foi le te milane nei pe atalu lu ngol valele so halo e anga i Australia wa foi mo po sa inge alai au io da teo atu le apa masani no mata i te mi malanga i Australia ta te ba ai mai o le o po sa ni usila alai o fa solo le po sa i fe foi Australia e pe fa penale nganga o le minga fa mai o le mala mo le taia ona solo i maunga ele ngata o le talo nu ile moli ino le fe au le moli le aso ioba le la o mai o le aso le pomisa e fa penale solo i tataua na o i tu linga uma o le lalolangi le anga o le fa amasnonga ioba amen ya awane o tatou whanau tatou tu luma fa amasnonga fa pe atu luma o tele i whanongo se leo se pu awane i alufi o le tūlanga lea ina ia awane i alofia se tangata lea e pei o le malama o le tai au ona solo i maunga le fe au le tau moli atu o le aso ioba ua lata mai amen praise the Lord pa mai le fai upu le tolu pa mai le fa solo mai o le no of tele male malos e le sona tusa mai le babau ma vai ia e toi fa pe lava i le tu pulanga ma le tu pulanga tau moli mai o le fe au le ina ia yo o ai tu inga o le laula amen te lo au pa tai le tua ile tana le o tatu ia e wo o mai ai tu inga e ai o e ma o mori mai o le whaamasnonga iai le whaamasnonga ioba. Iai lana tala lelei e iai foi le whaamasnonga ioba. E na ia tātou malama iai. Pai e leo se tātou filifilinga. Amen. Le anga e tāua le salamo luma o ioba. E te leer mata upu solo. Pesa u whaapopo soal. Nei na o sina vai ngale pena e tala no ye ula le tulanga foi le o le asole o yo ono le sau mona ona i tu ye metoti ai ele pe ya tala tus pa ye le fai ngofie e le o se me fai ngofie le asole le aso po liuli mal malu ya po ngisa ya ele sa wai male mele e pe o le mama lama o le taia Ina tatu te mata tia ia pe e sa o ilo so na wa ti wole le awa o le atua ia o le o me uma o le atua ia na te mafai na fa liu le tai o le fia fai na fa liu le mama fai fa liu le pungsa le mama ta ofi me uma ma o ia na fai ia pe ia o le tatu te ia pe bon tatu ai te mio o le te mua tau ia le tatu ali fa o le runga le sa tau e te ufa fua se ia le la e fia le mama e tu le la i tu la fo le tatu ai le te mio pe o se uli le tatu ai tu o afia ya vai tala te po ia minga pon sa to le mama la le tatu ai lan tatu mata i le asole le tatu te mata tu e o ai se fia ma fai ona tatu te e tusa a tatou whaalongola i le pū, waili, o where ili mai le pū. La ili mai tono al whalsa, la ili mai lungo al maunga, la ili mai maunga, ina ia longo tangata uma, o la whaasino i se tono la kalesia, o la ili la whaifa au le pū, e whapese longa tu, ma le whaifa au le pū na lo, o le pū la ili mai, o le mea ili mai whaifa, o le upo le atua, la ili mai, i o tātou te linga se tūrou sa mo i le ngata i leo au whai ngā luenga le atua o lo rātou wili mai a whāti ngā te linga i o whonga ia le leo na e whāwhonga totoa ma e wāba ai le lei po le alme taunu whai
langa ile leo nai musu atu e se temia e longo atu te linga ele tangata lea lai musu so atu nga pa ia ile me tato fa ia pesa so tu le ulale pa tai mo le fa soa o ngai paisi te leo le tato matau ai ono le tato taimi ai fai tau le fai upunga e tolu e o mai e le fai upu iba o le tūlanga umale o iai tatou. Amen. Te aho o le aso i oba. Amen. Ai manta fo i le whaalinga e ono fitu pa solo atua i o i le mata upo e sfulbali. O ngai whatau no iai le i le perfitanga le a ioelia. Mari. Amen. Ai whaitau iai na manta le i o le tusi e whaalinga i mata upo leo te tala noa atua i ono le sfulbali. O winga o mana le aso lea. Ele fai ngofie le aso. O le perfetta mai i o elu. E whato a whatau wina i o le tusi e whaalinga. Ona ele se tala pelo le tuspa ia. Mari. Amen. Au le whawhetai. O te whawhetai. O le au mai le warning po le lapata inga. Amen. O le whautuanga. Ina ia fai iai sau filifilinga, fai iai se ma filifilinga. Amen. Ma nei o le mai le tusio i o elu, ia tūlanga uma, mai mata iai. Ile ata o le aso leo i oba. A lai te mata fo o ile tusio whaalinga. Lona whaatau nuina. Na mai ai leo se fe au, tangi i tātou. Peo na ili le pu, e whamanatu mai a te tātou. Fai asa tātou filifilinga manu o maua le amanoa. Manu o maua le amanoa. Manu o maua le tātou wola. Le angai tāua le salabo i lumo i au. Amen. Mema ia ni neva. Anga salaboa o ni neva. I talo ma iona wa. Wale whatau nuina le tō sā i oba i o ia ni neva. Ala wasa la mose atu nu wasa. Ale nei ai o le mainga e le perfetta. E fai ai sa tātou filifilinga. A tatangi le longo. O le leo le pū. E te nofo mai mafau. Le hale fe au le tau mori. E te tā pena la e according i le fe au le mori. Ma pena o mala. Ka mai leo le fai upu le se furu. E te mule lalolangi o la tau luma. E lulu wina le langi. E tolu langi. O le langi le tau atu iai lau wa ai o le langi mua lea. Ai ai le si langi le ilu matu. O le ai ai le tutu ma iefe tuma. Ma le la, ma le masina. O le langi la na o le langi lona lua. Le ala fa mai e lulu wina. E lalo langi. E te mule lalolangi. E mei te mule lalolangi o lantou luma. E lulu wina le langi. E pouli uli e la ama le masina. O fetu foi e leto e fe pulafi mai. Ma tau tia le aso i oba. Amen. Ai whawhetai. Whawhetai le li. O le iai lo tātou wabanoa. O mai le aso i oba. Amen. Ua uma ona whaia lau filifilinga. Amen. E ngai le ia se si mea tātou te whaasauina mai ai tātou le aso i oba. Amen. O lo tātou talia o Yesu ke viso e whai male i ma whaola. Amen. E le ma whaia ni tātou tāpua inga. E le ma whaia le malosi e le kālesia po alama a. Ali. Ona tau fia le aso yo. Ma whaasauina i tā ua mai le aso yo. Na paulava le tā ua le whaasauina i tā ua le aso yo. O le talia o Yesu ke viso. E whai mali i ma whaola. Amen. Ka mai lor whai upule sultas. O Iova fo ina te tulei mailo na si ufafonga. Amen. Pa mai lea, i ana au wae matua tele lava lana i tūtaua. Au wae malosi o ia na te whaataunuina lana fionga. Au wae ma mawhale ao Iova. E matua matautia po wai fo i se na te mawhaia o na talia. Amen.
E whatau no la le aso Iova. Hallelujah. Ale ala te saua I le second coming por le toia fio mai o Yesu. O le sitianga. O le tatou wo ya Yesu. Amen. A le toia fio mai. O le tatou wo mai fatasi mai Yesu. O le tatou wo mai fatasi la mai Yesu. Le ala fatau wina I. Pa mai. O Yehova foi na te tūlei mailo na siu fonga lang o siu fonga Yehova. O Yesu ke riso malana pelu lea. E wha umati aila nuia. Dato te le fai taua. A o le alo o le atua. O ia na te tauina le taua. Amen. E le ngata le taimi le pa msino ai tu mal. Ia tunu. Ai o le taimi fo I le toi te tala mai e sa tani pe a uma le afe tausanga so. E toi te tala mai te malo alu o ia koku ma koku tatai mai lo. Pa mai la o le afi e sau I lona fonga. E faa umati ai sa tani ma ana. Pa mai lea. Po o ai se na te mawhaia o na talia le aso Io. Ele mawhai e tātou lima. Ele mawhai o so tātou poto. Ele mawhai e sa tātou tupe. Ele mawhai foi sa tātou oloa. Le tamau ainga. Ona tālia le taime whātau nuina ai le aso Io. Amen. Ai ole mea mata ngofie sa moa. Amen. Olo o mawalo wa banoa. Maua le maha banoa. O lo maua lo taimi. O lo maua lo mataimi. Amen. Ina ia. Ta mata matalia Yesu ke viso e whai male e mawhaole. Langa na pau nao le awala. Ea e whaasawina mai ai I tātou. Mai le aso Iova wa latam mai. E le mawhai e tālia. Tātou te le mawhai o na tālia. Amen. Ai a tātou o mai whatasi ma ke riso. Amen. O na ale. O na whai leo oi ma au tau e Iova. Ale pa mai. E toa tele na ua le au a Iova. Whamata I te sau ai I le au tau lea soa. Kali tonu ma te o mai ai. A le fesili a te o e sa moa. O fele au tau lea te tau ai le nei mai tau. Amen. Hallelujah. O le puru po le bre. Ma nei al au tau e Iova tātou te o mai ai. Praise the Lord. Ina ia, awana I te mu, awana I tātou fe moe. Fe tau fe tuli au. Ai a tātou o mai ma ke riso o io le tātou ta iau. A bea I tātou ma male au tau. Hallelujah. Whawhetai ai le atua o lo mawalo wa manoa, mawala tātou wa. A o mai le aso. Amen. Tātou te pepese male ori. Aisea, le anga le. E au fia oe, pe tau. Tau wina oe, pe whaita wina. Whaita wina oe te tonu o le au tau le. Whaita wina I maa ua te tonu o le au tau le. Ina ua tātou sala mo, matalia Yesu Keriso. E whai mali I mawhaolo. Ia peisau whasoa so alo. Ia ona wha uma leo le tātou la o ai le tupu ne fia. Tai la le mole avanoa. Ia o le fe awa ia tau moli. Ale atua e leo se fe awa ai ta ua le se fe awa ale au fai ngā renga. O le fe awa ia o le fe au tau longolongo o le fe awa le atua. O le pofo I nei ula le leu te manatu o le asofia le masina le utatu I lufu tolua. Whamsino pone ia te oe samo. E whamsino wale oe whaalongo le upo le atua. A tatu manatu I valo anga ia lau prefetai. La foia I le whenging fo ia Yesu. La foia uma ai tala ai tau ato me whaalinga winga. Matu langa o le aso lea. E peon sa na tu tai te I le whengo fia. Le foi la wa fa fonga samo o lo wala I malo o Yesu o tatu wala I malo o le li o Yesu le ai se tasi fai toa
ma o le pofo ni fa masino ia te me tu lu mo fa masino ma pe fa lo mo ta i lu mo le tu e te fa lo mo e te lo fietoria e au ngani tu pe u pole tu mo i tato uma ina ia tato sa fanga ma tato mo o lo fa tali mai le lao ai le tu wa o le lao ai o se lao ai o tomu me mata mo fi ma le atau la ai tu na o me le mata mo fi o me siling tau ta lai lunga lai fola i le lao ai Aleluia. o me siling tau ta o me fa polo le tua fa polo mo oi mo i pa wa sa mo i lo fa fonga pone i le solusu tolu fi poi fa masino ia te o ira se tu mo le tua ana na fa masino pe a faita tot fa lo ta la sa tu la no fa ftai mo le fa soa amen o le maua el Global Kingdom TV che aua nei fano oe aua nei fano i tanto ai a tanto maua le ona e fa mau amen o le fa masnonga lona lua o le fa masnonga tanto te sa fa ai le la ai e tu e leo se fa masnonga e to fiaita ua po tanto le ola ma le o le taimi e mo fora to e sto mai o e no tio ya ke riso ona liua le o tanto o le taimi le na si tia ai mata i o le falinga e fa tatala mai le falinga e fa pe mai i na sa wia i lunga nei o le ata o le bala au mai o le ainga o le tua amen o le ainga la na e sa fa i le la ai le danga o le taimi o le tau sa maanga le tamai ma boe malana mana mea o le kalesi e ano ta wat sidia o matau foi ta wina oe ya te la to en no foi la mali o ma ua mautinoa e ya o la ia ngo mai ngoi o le lau le no fo amen foi ta wina i ma ua langa o umana talia Yesu Keriso e fai mali i no fa ai fa pe i mai o sa mole ne e fia tau ma fai ina ia fai ta wina oe fantasi mai ma ua ina ia tatou sa fai le lao ai ele tu amen le anga ile so ona sa fai se si le lao ai amen na oe o talia Yesu Keriso e fai mali i ma fao amen sa mole tatou por calamena nia fiafi amen o le lao ai ele tu longo pui ele ina pea se o tatou o tono e fai ai lau filinga fai ai lau fat stau ya ngai le ma fai o tatou lima ona tatou se atu i le aso o Iova ua lata mai toi titi a tatou whaalogoina le leo le pūlea ya ngā lai fai mai tala tuspa ia e lia le pū a le atua a wā e lia lava pe iau nei lia le pū lunga le mongo sinai ma moli mai le tū la fono ka alili le leo lunga o le afeafe au pito lunga ai afio mai le nganga pa ia fa pena fo i le aso Iova e ta alili ale leo le pu le fai mai ili le pu lunga o le monga pa ia o Sion amen e fa pena ia le tatou pa soa i le nei afia ai fai ai sau filinga sa mo ia o le tatou por kalame la nei afiafi tatou fa soa le lao ai el tupu a foi se ngangana wale tau tamali ya foi se leo ya e matua tu ina Samoa ya au mana onga awan ifano oi Samoa awan ifano i maua ai tato maua leo la fama pa te tele nganga pa ia lau upo pe no luluina ne fia ya e moli o i fina ngalo maloto lau fana ila to wa maua le manoa ya matou fa longo fantasia ia ufio ta mafa mnuia sio matou watuno wa yona tomutunga se yo yona ai utama ile ngalo le lau le tala le lei ya o atu ia fa monianga tama mnuia se matou CEO mnuia foi le pulenga male au fai ngalwenga le RCTV Samoa male lato ngalwenga fai ko matou ngalue fantasi lo malo tu mau ya to le biinga mato mau au famianga tama ono o Yesu amen.
Ia mai a te maua mai Wellingtone ia manuia te ia whasausa mo ia Samoa ia ia ianga roloma e tua nei o tanto matua matua ia o te longo mai ai ia whamanuia tele ale atua ia te oe Samoa ia wha soifua